Ninyenda kubevugira emporogoma y'oruganda rwa idextins kya Dahude nyonyozi y'obusheshe omushanaga barkwero ayimina denere birushatu mukina cyentari kagwejegera. Owayimina misaki sedira kanabiri nego mu kikomo cyo mu ruro bakagenda batahire. Owarebe sempo myakagende semugefa amatobe kurre bitata bikagamba bafuire bakazoka akakoze murungi umunsi mwana warahanga bakamutora bushaka batenera banzo go mugabera gambo. Bakamwanga basiswa mtiremere moya nyamuhanga tubayitegereza mirimo y'ikibi cyabayita amayisho go moyo ngo mushije no bwenge bwingi nana kutware banje bite mureke tumwitoga umuntu akayebera ranga. Bagwisaka gwe bayango mwana warahanga tambira bashobe rwashura amaziga barukurre inamura bayina mirashete batene kutandikira kushakati ya muri byagenzi byanyagiro bigarara busi. Ahungure mfuzi nemfakaza hwera bakateye ambatambe ndwara zo mbere nezo mwoya yongonzi utarikumanya umugore rehemura na warga hamwetegereza. Bakamwanga basisi bamurara hakiro baye kwa tutukaba barara umutugombe n'abacime nama yo kumwita ntakubamanya haza kabana betegereza. Nyabura makabetiza yashikirize kigenderwe ndagano yaragaine narahanga. Akabaina mana no bwenge no bushobozi kumara ntekateka y'abasisi yabarebera abasasara jatabatabene kibara kumanya imero atubambura mushara w'umwana warahanga. Omurito no wakumwegero wakunyana bar kumwanga karya na wakasheka mukazana mukarara kitabo kimwe na nyangu bazugu bene benda kumwita. Nyabura makabetiza bukashesha katubambura mushara ngutunge amagarago butwiri. Yayemera bambamba nareba bamukomera n'imsimari y'inki mukaga bamujweke ngataya maho mutwe bamuteze nko nibitubara musasira bakamujwe ko mbindo muyango. Bakamujwe ko mbindo muyango nko tar mwana warahanga. Umwana warahanga kuyasingwira nyamuhanga yagambanira karahanga tubasise mutahe cyahuri igirwe guru mukingo gwa ekaro gwataguka. Emba bazashuma umusisi yayibe mbiro mareka warahanga. Yagira ati ninye mukamarango wabahangira tukana hata nabacungura ati mwiroko kumuraba mu izuma gitagara batwara. Ati no morro gurkwaka n'ibiri mbyago turababura. Ati ninye mukamarango wabahangira utabura mbiro bye nako bankunda mbataho mutuma banshyarira bantunga nkunda beteseze cyarumwe. Abasisi baramukwatirwa mbabaziguru ndio ryamugirira sasa katina kumutera reyitazwire bushagara bino busaso bwingi. Ensi yasho ko mwirimo kurgashaha ya mukago kuzaha ya mwenda basisi babanda na haza bayuguma kandi bagambe bugambo. Bagira ngo umusheja utwabamba yabatenera banja ngo nendebekana basako bari yo mwana warahanga. Yabare Joji mutuzare batungantemo. Omugamba bagwe vugire mbogo nenzoje bishwaga nentirege ngo vugire bihangiro bya nyamuhanga zirahanga yahasira katunywana sanazo. Yabare Kateka hante no mugambo mwihanga ryito nashanga kiri ikintu kimwe nashaba bebembeze ba Uganda n'abagurusi bakuru batazeire. Kayitunje Joji Yabura mwetinda hakanise nkayimke ntamba mpano n'igamba rwato. Yabare Kamba gambira mushana go itere gyonseka kunduka yabinga bakamabayo. Ensejyo yakunduka nebishaka byaragarike kabe takine twizana tundo banyine nte baragira amasyo ka kera ragaraga tanshara. Yabare Joji Agando mu rubwobe katagaserikira nyumba rw'imuganda tinda furikire kurenga kayicoro bwenge kamukamazo. Katunje nte Nayifurire nkono ngufuna ihembere bikombe bicwano nazumanyize nko niyitumbe nazeshera miziga cyenyeki. Akayitunje Jure mpanga yempankane kago yishangamo. Yabare Ndahanga yibanje biro bitonyera byatanu n'umushane cyane nacyo cyayakane kijura cyago jure mpanga kashanga zago mukire. Yabare Joji Kamba mbenzura yiteire. Yego Usange kashanga zago mukire. Ikarwana nibare njuri mugurika cyenzana zakubizo. Akatensa ndwe ngondo kwatana na nyabikenke kama kare ngwisete nitura muzayanga nazanga ngatsazarema nasubira kwentiwe. Yabare Nacuruza amarinda zanga kusetkana ikwatara karro nazarema nabaye habe hente zayangira cyarum. Kayitunje Niteze nyafuke centrate zanga kusetkana nasubira kwentiwe. Kayitunje Na haburo kendo kanjura kayihamagamaga namanya ngo rwenzura mpango nenda kugwa. Yabare Ubiri bwashahe itani kagabirana zakubizo. Yabare Zagabira n'umukanja karwe ngondo zashomba na zashonjora na zakombera na zabinga n'ibiribiri. Kayitunje Joji Haramata byarwe ngondo zakumbaga kandi urwo kikokoro ruhanda rw'abagenzo kurwaje umukanda zo akabari. Yabare Zagarikana zarwana zatera n'ucyonzi ya cyamushebera komberwa. Yabare Joji Kabitwire n'ikiniga cya karembeza bari 70 n'umunyarukundo yentize irwo kumwe. Kayitunje Kazarwa n'izindi zatsubukwa kumwe konka zirwani zani tanembo mukubinga nitegeka n'amazoba. Yabare Mbone karembeza kabitwire itegekire cyarumu. Yabare Joji Kabini ikiniga cya nyamusho cyamushebeta kamwerekeza mpembe gombi. Yabare Kabi kubisizara ryo kubanza n'ikiniga n'inzike turabya mutumi tutagimanyire. Yabare Joji Yagirwa zagabirana yatunga cyo yuserene yetenga. Akayitunje Yagira n'umucambira cyente yagibura ye kaba yazahira umutogwe nyene zabayiri ibingaine. Yabare Ijane gironda yagamba nira karahango zakubuka zashamara kurebe cyabo. Kayitunje Yazatata giterera cyabirebanira garukombe kwa tatere nyamushwa cyamushebeta kamwerekeza mpembe gombi. Kayitunje Kunwarebere ndwano yakarembeze na cyonzi nitwarana. Yabare Yakome kashara yashakara naje hura hanse nahigura natina natsimba muzo interesha barahanga. Akayitunje Akayikongorere ntembe kamera higura mbikiri byarwo ngonda hura mpembe gazo gebishunga nitwana senya nanton zigenda mugongwe kombeze ni boroga. Yabare Yiza kushamaraza yashikarwa hagati kagibingo ruhanga rw'akabari.
yabare George washamukire munonga nkoro kwiyatana nakabura urahanga rwa kagaga rwanamire akayitunje yakure mkono n'amaguru tindi kugamba byabo iriho kangamba umwabazi yo murungi yabare yitera yazakubwaka karabo kurwana kishana cya sibire nikitera yabare omutsutsu gwazarigambira mpembe gakunyika mishare yayere washotika rwanizo akayitunje zajumukana karabura cyaragamba kangi so mugene nzire internet onyorro akayitunje George ahubwo ikinda na mpembe garkwera byagibo mu mugena cyacyara hamwe mbigirira sasubu nkoni yo gumana komereka gaga akayitunje nyamwisho yacyamshabeta kamwerekeza mpembe gombi yabare rwani sekerga cyangwa enti gikombere rwana ngo bitswe cyera tareka mushere kamera yabare George nyamwisho ne yacyararo myanyi zindi tina cyacyara cyangwa nkora rozotya nambi kunga akayitunje omuri munakariya muyaga yacyamshabe yenti gumitashyikire akayitunje aziset kigumani igikamira hatiro mwindika set karijemo muri so bunyatsuwe mpaka kamera karemura karisa ngo aterwe yabare cyara cyangwa nkora baturu mutogwa nyene ntikasiyo rihwereze cyarumu akayitunje kamba gambira ganshanga mayenjeri nyimbura yabare rongo tore ngundwa twekere bijore kabagarra kagaga yabare cyacyarfunze umuntu na nyimbura gori yanja tweshere nabo gababitsinze bitagamba akayitunje gashanga no mayenjeri marekete ngo cyenye mbona cyane manyagazo rutasingwitukura yabare nagire bo mukasheshe nabaza kompente ketenga ngo bagimpe akayitunje George bagina muna n'izindi nagitora no mutumwe rusanga rumanya gwampugaga kamanya gwatangayire yabare cyaragororo rubango rubu mutogwente bakazeshera nikireta nabakayikunda habwara bumbensena akayitunje mbagambire kasinga nshanga singerera karuru ko bunyembwa yabare ikabitsimbira nshanga cyamayenje yabare George ikabihakaina binageriye byakamasho rwetsimbo mu mpaka zo burungi akayitunje ibanze binageriye bya setari korara imyoga y'abarisa bakunda yabare ubugenzo n'uburwane kenega n'ubumanzo rugororoka n'ikizwaro cyo buguzi buhayiguru yabare cyarzoreke ntaza nungeri nyeto buna ku burungi mushejagarikira hangoma akayitunje ushangane yacyamayenje bego katongera tutatsigira nsena bijunja akayitunje eri George minyunguzaga kakartaza no kwezi ko mukera bukashesha mpembe kakagumana akayitunje yabo cyo cyarkwatse bitwengera gorora gensunga gakamwamwatkana akayitunje George nagarra kinsingo rigarrento murtari ka Rwanda cyarumu